Count sin níos fear nó féidir brathir níos máúnta. Go bhrás de an nach chum ceist roioine chun mar tháinig luú tú lom dúr an sin go tú nniu go sé na gaige chun sáí tú steach ar an gaige tóigú mé trí gailge agus so is rud mór é fós in our chlán agus tá go leor gailge ag mo fáistí héanacht sé tá difriúil am beirt páiste aici agus gailge ar fad atá acu. So is gail gur mé ón tús. Ach níor thusme ag múna go dtí grom fé sé rinne mé rudí eile raibh sin. Ó cínse, agus sin thu me siar chun Hibernian a thrééis smáisteach go bhaintseach agus go bhí é agam freisin sacóíocht. Agus bhí sim agam ag gobar is scoil na deis. So rinne me an dá cleachtas muúteachta is scoil na deis ar an trí cean. Agus an sin fuair me post is scoil deis áit bhí rinne me chud cleachta muúteachta. So héit me seach sa scoil sin ar bhealach le chuirmeisteach ar postan an ghail scoilna ach fuair me sin raibhré, so bhí postam. So sin é fáin ar thus me amach an ghail scoil ní hé nach rá sim agamán ach gur tháinig mar postan áit eile raibh sin. Agus thu me ón scoil sin trééis seartar sé bíon go dtí ceán eile agus an sin tháinig COVID agus rinne me héananig mar chéile cinenne boga arás go gáile. So bug me héin é féin agus an beirt gasar go gáile agus fuair me post scoil ursa an gáileh. So bhí sé sin ar agus. Bhí sé go hála ar fad. Cóir sin chuigí seach an thug bríd. Ó bríd ar star na scóla. Tá si just go hála. So is duine iontachaí. So bhí me gobar an sin ar fatámal agus an sin bhí ar on bug arás just tharla rud ag an sa chláán agus méid tatarás thula me gur an poste an chuirmeisteach ar dul chraach agus fuair me é. So sin ag fáil go men seán ar chuirme an air sin smíúisteach an neuróisiir in sin agam a bheith mar phríomhide ra riomh féidir ach neuróisiir in sin agam a chorbe tí bhí si go déimlíonna ach mar eall ar an airthú ar fád a bhí tarlú just dúirt me siúr fach meid tosú ón tús fach me ná a stampa héna chuir féin an fás leis an scáil agus sin é fágur chuir me seachar. Agus an méon tú commútáil sé siar ó dul bháine an deir seach? Ní bhí nó tá sin bhí teach a gin na leáán sa bhí sé sin le cír cíos a gin so bhpa deráistín teach céin a rís so tá muid an agus sin é san ar fuair me an post bhí níor me cinn se céir adalta a bhí chláirithe a cheap me gur gomach níos móna duine bháin chláirithe. Duine bháin cúgan am seisiir duine bháin. So like chur coppla duine isteach léirú simach ní bhí áit go fáte acu scoilna eile. So an saoir sin thug me amach 1,000 go le bilóga sa gantar. Bléine sin ábhfuil is fé hain. So nar bhíon amsú tehan. Och meid siúil thart a gantar a cappa bhfuil me as má bheabhar céir a tamid in seo ach dúirs mé am héin má tá cúigur páiste a gin bamid an an scoil oscaid. Agus bhí cúigur a gin nuir dat scoil idir si. So sin é bhí mu an cúntaíocht an speisialta an mar bhí ag tá úchas ar duine in na páistí so bhí treide agam an sin i ggéirí an taceach sin áil. So an áíire beag nach an blian ar fad neurá an nach an bhirt agin leis an cúigur páiste agus bhí blian an speisialta agam bhí se go hálan ach bhí brúán ó híh COVID agus rudí bhí imníormsa de main se sin gomach arm dar sin na scoile a dúna agus ní mór an anadí hán agus rudí so agus bhí go leor le déine le neuró caithir an, neuró tada an, neuró leabhar an nó pean luí so bhíorm gachard amsú agus gachard bheith réití don chéad lá scoile. An raibh so is cum agus chuige ar ná nó bhí bhí neuróid sa pí seo in air na bhí mu seoirí difriúla. So bhí sé glán ar chuúnar bhfuil muid isteach agus déanú a chóirú ar na seomraí raibh muid na fáil na chochrachaí ach níor chréithna siad go dtí lá na chó raibh oscailt na scoile so bhí go leor obair na duine tú sé go cop lá an áití snásach ar an áit agus chuige chuir anas go sé cos le scoil.
Right. So bhí dáta bháin agaí a fab bliain umla? No, Cuiger. Cúgar, Yeah, bhí so duine bháin chláirí agus Florida, and then- rinne chuú tú háart rin tairí rih man fá. Sinead agus chuir me anar an gantar, agus Céine count ar nó céine heistát ar Bhí me gaáid níach me rilí ó tíomh racú a churbe agus tá scoilcrán an. Bhí mu na dúr or an tíomh seo so ar na carach agus sagart so gach estáit dear an sa gantar agus na hárasán éáis bhí man an teachtar doras chuí go agusstechan agus bfach méid búlar na dúirsí so idir duine dílachán agus Pulitzer den saoir sin. Agus cén cinál scóthúnú cén cinál freigraí bhí Bhí sé daoine Tharbh fáilisiúil agus bhí sim acuáin nach nírósag daoine gur oscail ar oscail nu ag oscailt mar tá gach cinál duine sa gantar seo ó tíorthaí eile agus an cinál fís a bhí ag an first patronata agus atá agam sa den scána gomach scoil il chultúra agin agus an rud tá mé géirí i gceann zemlína ná bheith siúil thart a gantar agus gailíoch leis seall agus is cuma carbás na tiismthirí gomach gail go lífa ag aon fáiste atá i dhéar. So bhí mé leir le daine ón India agus an Pakistan tá go slú mór ina choníí sa gantar seo agus bhí mé géirí iad a bheileisteach rá agus rud iontacha iad a fáiste agus de buntáistí ar fád amháin le lífa san Gaeilge agus bheith páirteach a cultúr na Gaeilge agus an sebhris sin ar fad. So bhí sim acu a cho híomh éidechas fad thermach na páistí tá cinál thard selán mar tá siad is smaoinú an míle sama mai mé an éireann go deo mai an fáistín seo go deo an mogin buid go Canada ag an zemlína agus céim bhá an Gaeilge an sin ar táid i tír eile so sin an rud isteachar faoi géirí daoine as tíorí eile a chuid páistí a seola go dtí scoile nach láirtar ar béle a chuirbe go dtí rang hain. So bíon sto go tarning an toide go má agus Bíon agus is intraúna sin ach ní raibrí sé níor tháinig an chéad actually daibrí bhí buchalbe goháin agus is as Nigeria an máthair agus leir bhí sinar me caiinslí leir se an túfástangus in na tír féin agus ní hé an bhéile an céad tan a bhí aici so hiig si an arghaint agus an maithas a bhí an so sin é. Agus stácha an éigeintach sin le luí tú so is an nach me is ag daoine an mai sin a fannacht sa count tá go lá is na himmarcí so glúise thart ní ní postní beúnach gus rudí mar sin. Béidir go bhfuil ach sinné dé si go bheith obair sna hospital mar banaltrí agus dochtarí agus tá siad gus nílas a géanana cinná a bhaid siad an éon áteháin ach tá sé difriúil má tá tú fiú duine éannach má siad nach choní san Astral agus tá siad anna for goble blian. An smína sin acu an clí. Well béidir nílas sam ach béidir gur bin nílas sam. So déine sé sin bhúdí níos dacra so is béile. Well ar bhealach but ní is ionintach nó é gur tháinig den tá go leor páistí an Ucrán ar scoil well tá trocha cethir fan géad in na páistí atá chláirthaí linn is as an Ucrán iad agus tá siad go híntach in Gaeilge bhí cailín bag a tamarán bhí mu a léibh leabhar an láhanana agus bhí tubaiste igen sa leabhar so si go mór tíir agus tá sí linn ó mí aibbrán agus tá sí ná le bhí mé gur rud gine a bhíú den na máthair agus níor higan máthair an bhéile bhí á láirte agus so láirme Gaeilge leis an cailín deistrí siise é go dtí an Ucránis so tá siad ionintach so tá tiismóirí eile tá siad ná feáil well ní as ar na tiismóirí sin agus tá na páistí an teachtar an sanga so tá coppla páiste eile ó tíorthaí eile níos chláirthe do mí me an fóbhar so feicimmuid dagus siad tríd na dúirsí ach tá tú nárá le fechar na páistí seo tá siad an teachtar an sanga tá siad fósaigh fóil an béile tí mog an scoil ach ba ar leid trí hanga acu agus iad 3 bliain ag díos
So bhí cúigar agus bhéidí sé sin. Bhéidí sé sin marall ar an thucránaí a bhí a bogasteach go dtí iarthar óstan ar an carach an sin. Ná dimí cuid den na páistí sin go dtí áit eile sa tír agus thar lear freisin. Ach bhí grúpa bháin a tháinig isteach a gantar in am chun chláú is scoil na bhéirle don bhblionn seo ach rounní siad na páistí i cheola go dtí gael scoil. So chuid acu bhí siad began ní óg so rinne siad ní ná bhega a ríis agus an sin duine na beirt an sin leanse ra go dtí ní ná mhra. But tá na tuismóirí sin i ggéirí goach na páistí fóin an Gaeilge agus ó bheith láirtló branding le fecinn siad an Gaeilge cos leis an Ucránis agus an bhéirle agus an rúisis mar an ggéine agus gur cinál is 8 réomhlóideach dómh san ar bhealach an Gaeilge a bhúna don na páistí. Gur meanthanga a bheith na páistí fólam agus an bhéirle ach fecinn siad an táhacht atá le meanthanga. Doáis látrum But just mórthanga sinné go bhfuil níos mó an ná an príomh an mórthanga. Se. Agus liú tú sois na dacúchtí sin a rís bhí scéil beidir ar mí á hin na túrisc buncaí faoi na líon nó fangéid na báistí i scoilní lámbeig nó gael scoilní ó tír eile agus tá luí an toidár an sin í gurfán gar chásois fiachtas an réaltas a bheith an fiachtas níos fearr nó nílas an leimfiachtas in réad rud éigen struchtútha chun Chun é oscail sús? tiile is na páistí sin a bhena bhí sé fácií fiúil hain in réad é dhéana seachas cinál Well stocha é fiasachta náisiúnta nílas acu sinné nílas ag daoine tataisteach sa tír go bhfuil fáilte rónpú bheith an Gael scoil agus go bhéidir leis na páistí tatar sin le tá cearcha fan géad in na páistí sa rang seo tá an bhéirle acu mar an dar a hanga. So sin nílas an bhfuil éon Gael scoil eile sa tír leis an figur sin acu. Le tá éidir go beg í legaí nach bhí sé páiste ach beidir nílas sam ach tá an first patnacht a thar bheith oscailte agus sítan atá géirí é seo not a bhrú a churchan céin agus sin fágur hosú si an Gael scoil fráil le sin cinál an dearcha a bhí acu san ar Gael scoil anas go gachpáistin an le ní féidir le rá nach chfuil fáil se raibh chuilechana nuirtar si ag gléoch Gael scoil fráil agus mé héin agus tá beirt príomhdéile do scoil Gael scoil na mlíana agus tá dearcha céin acu san na si géirí goach duine ben an tataisteach. Sin Gael scoil ón Se agus Gael scoil Gráinmhil. Túscan capra. Chum lethna ar na tríomhílí sin. De bhar an cinál taí. Sinné agus táid sinna le caiid muid well í gahamid ach táid ar i món cuasa misneach a glítear ar de phríomhidí nua agus bhfuil me lein sin ach táid cardúlanis. Agus tá na rudí cean céin in cinál dúpláán beid a nú Níl rilí mar tá marall ar an áit bhfuil muid le. Tá seo eisciúchtú go bhán tá rá mar eolar tá marall ar an gantar. So tá sé eisceachtúil. Chomáile sin dus go muid rang uachais im líana agus tá sé just go híntach. So ach tá páistí techt ó áiticha eile nach clíoch an freistal an scoil seo marall nach bhfuil rang an uachais ina gantar féin. siad a tacht ó bhd Tá trúr páiste techt ó leabhá. So agus sin. So actually sin rud bhí meid ina tróna tá duine na cúntairtín so bhíarm sa bheith mar escort leis an taxi ar maidid an agus tróna so bhíarm tamáinrá an seo ar bal seo an chéadú a hála sé mlína but tá sé ionintach agus tá sé chur go mór leis an scóil tá sílan scóla bháid níos sebra agus níos deise marall ar an rang uachais so just is rug ionintach agus níl fábe nach má páistí fólam trí bheanna Gaeilge le uachais. Agus mar leis an antrach an sin bhfuil mar an daine tachtá las muid an count le fáhhar na daoine na páistí is rang uachais?
Well, gweithna cos na gnáramní is as an gantarid. Ní daoine taistil ó Níl ag tá teolach na clúndá. Tá cúpla duine teacht ó tálacht. Ní léon duine de páisteáin a racúil le tá measc ganná. Tá measc. Ach tálacht duine na bheirt racúil agus is sin na chuide smó duna páistí a siad siúil ar scoil, so is as an gantar nua iad ná rire. So na tiismóir éis tíí cheanna sa gantar agus brandúthart agus ráis cinnáte go seod na páiste. Tá sé go teas agus na páistí atá linn faoi láthair raní na tiismóirí sin an scoil in anant nach ró aon deis acu bheith chláirí a scoil na eile. Se mar tá scoilní eile láthair fiú tá nearcín tá rá sagat an sin ceanna sagat a ceann. Nací na teolacht. Agus luú tú níos leúhan so is an omíocht omíocht da leis na scoilní eile an ní luú tú. No, tá siad dochreidse. Tá muid gobar le Gaelscoil Clúndulcán, tá muid rins muinseir takeíocht fólam leo agus tá siad just dochreidse an takeíocht tá muid a fáil. An fiú bhí leabhar as cló bhí me géirí agus bhí man an tá iníon féin a freastal ar Gaelscoil a leabhán, so bhí man an ar an phríomh a bhéidir nachir seo sa leabhar bhéidir nachfuil sé de líú nach bhíar fuair me ísacht agus chópáil muid an leabhar anas gomach na páistí an éiléh. nó fiú bhí duine duine den múinteirí i déine drehead so sin cinnal nuair hosín túach mar múinteir déine tú blian agus bíon takeíocht an na múinteirí eile. So margheall ghfuil muid na chobeg díirme arthú amach sisan andal seach an brandadóireachta dhéine in ascoil. So rinne sé sin ar scoil eile leabhán agus scoil le Clúndulcán. So tá sé just fáin tú neir takeíocht an na scoilna eile. De grúpa WhatsApp is de príomhidí an Gaelscoilna ar fud na tíre agus má tá ceiste géan duine le tarníing achtain le chéile. Agus mar eicem sé tá muidir fád géirí an aim céine bhain seach an Gaeilge chuirchan céin agus éideachas ceart a thuirt spáistí le sinné agus ard level, But go háirí an first patrúnachta tá sé ionintach a bheith póirt de sin. Agus bhí cóáil an sinna a gin coppla seachtaí ó hen agus tá sé just chóid ar facha. Tá sé agus le chlán rilí a gomráid le pátrún eile, So agus fiú na daoine tá pléile sa first patrúnachta le dé tá gléochar go lán ó ihe agus tá dá chun taú. Agus an cuioine ar an ábhar sin well sean raibh tú ann gan amach an práséis mána leis an bhóras agus an buniú. Ní rá mé anna an am chuúla a faoi. Chuúla tú fé céim cinál chunas mar daint an práséis sin. Well, níl me an stainolaí, but is stocha bhíar daoine bhótáil i gúsáid éidir PPS an fáiste cén pátrún a bhí siad na géirí an Gaelscoil nús gantar. Ach, I don't know, níl sam stocha go dastíon why an rialtas just ceannaireacht a thuirt agus tá an first patrúnachta céirta siad déine. Tuigeann siad Gaeilge, tá aim acu agus tá siad zero ar rud amháin agus tá siad a dhéana ag gceart. Ceapim se go mach siad na fáil an patrúnacht ar gach Gaelscoil atá an oscailt. But tá taithí anzarafach agam lósa sinné fáil bhí gappa mé. Agus buine sin le cean dí albathe stácha ar hála sé sin ar scúil Kathleen má dóidíthe bhfuil mar an fisat fao sin sa ceann ní sé dul go sciúpaí is déite sé bheith. Nílas ach tá sé dachar tá sé casta má tá rud ag an ceart go leor agus just leanann siad a ráiles ach tá sam héin ó bheith leir le mu dúfar an gáileh le ní léon Gaelscoil an gáile nachfuil catlaach, so ní léon rá an muna bhfuil tú géir gomachta fáiste ag duine an rá dé gach lá, so ceapan go bhfuil gá leis gomach. Coilí stácha líon átha páistí amach ar an Gaelscoil muna bhfuil an leabhar Sinné agus sinné agus bhrálamsa amach an rá sinné ba fáistí sa
an áitiúil siad san nach ní léon ráháin. I leabhán páric agus escaréide. Tá siad go hálan agus scolanna ionintach iad ach ní léon ráháin. Agus níl sé sin an gnáród, idir an níla sam céir den láisir ach is docha just caiin siad cinenne dhéine agus leannach leis. Tá sé éascarm sé sin an But tá córas ilcréidfach go hálan, tá sé just tarmid airfach agus nuir támuid ag fólam faoi Islam nó hébicé rud eile, a chuig gnéanamid sé bhí me se mar ealban na páistí an óg, bhí mu géisteach leis le ceol Islamach an den chan me se árán seanmasa, agus rinne siad compráid agus sin cinál that tú just brenn in na cosachtaí agus na difriochtaí a daoine agus tá sé sin cear go leor ina bhslín sé sús an éon cinnatócha agus an tuiscint. Agus chunas mar óimíonn sé sin mar le na sacramentí agus ruí mar sin páistí Catholic a go fáiltí an ní méontarí sin is rán. No, ní múntar sin rán ach tá gach ba gascoile boga ón cinál an córas sin agus ba si dá dhéine leis an aglas sin na gantar. Ba sé sin ag boga. I mean, ba sé fósaigh denna religiún scáil. Ach, ní bhain sagad a tucht a seach sa scúil. Tá sé de géir gomach na daoine ag dal lena chuid fáistí go dtí an affran agus gomach an cinál lásc níos láidir an sin leis tíb sé an pobl. Sin rud a bhrú an aglas níl sam, níl me cínteach. Ó bheith gobar scoil na catlicach rinne me an cóneart le páistí agus rudí agus má tá na múinteirí a dhéana ní bhíon tagóán leis na cluine agus leis an aglas, so tá sé cinál scartha. So tuigim céim fáil go mach si de géir go na tuismóirí ag tugan na páistí an affran agus go dtíoch si go dtíar ceirt a dul ará. Ach, fuair me si agó leis an sagart áitiúil nar doscail me an scoil just chun, tá sé táilteach gomach muid agus bhí méid leir le gatainna sa gantar. So bhí si tharbh fáiltúil agus nar hagan an tám ba mis an cair leis na tuismóirí anachar na daoine a heastíns fathú ans go mbeidh na páistí an na céad comí nach chéana ach ní bheith bantir bheith agin leis. Tá sé go thomláin scartha an scoil. Agus ní léon tá gach religiún agus gan religiún level céin an ní léon ceann amháin níos táiltaí ná an ceann eile. Agus céin sois luú tú bíon ceall Islamach an example eile de rudí sois ilcultúr mar sin. Ba mu déine lá il chultúrtha is as tá páistí agin ó an fólinn an rómháin an Ucrán. So by law agus by na tuismóirí go bí isteach agus ceol agus mar sin but fiú mata si déine Hinduism ar an denan muide sin ceir sin scoil Diwali agus ruí mar sin, but just tá sé go leis an scéim atá ag an Educate Together tá sé mar sin ach glítar crí na scoile air. So tá duine gan inis fóstaithe ag an first patrúnachta suircha linne. But tá sé chur go leor ama agus obair isteach am just ag bailú acuní, ag gastrú acuní, ag scríb rudí difriúach an taú leis na scolanna. So tá go leor obair denta ag scolanna, tá scolanna an ilchreideach an faoi bhreat an first patrúnachta an le 5 bliain is fiche, so tása go céir si de déine agus tá siad ag rinch a chuideol leis freisin, so tá muidir fóil mo húsan freisin. Agus an sin mar leis an roiin ó gail bethagaí leis an roiin nó? Tá siad ítach. Tá siad tharbhór. Ítach ar fád, sprála míad. Tá siad ceir go leor, tá sé tá muid fanna ar fearg na buan, so níl agin go dtíach céanúir bhil sé sin chun tharlú. Céin láthair man láthair ar le i gceist? Tá Sih agin just hús an tí bheilid an fearg na seo. So chlár lós hús an sin nach chula úsáid sin éon sih atá agine don fearg na buan. So tá sé beg nach tá sé réile go tender, so tá siad san gurí tá muid iste na canál pácaiste a bheits i dul amach. Tá go leor scolanna eile fanachtar nó céine sa tarlíonn se sin ag an am céine.
so tá sé dír go fantar níle sam agus an sin thar a sin agus tógi sé blin nó gáin sin ar hún sscoil a thóga. So tá muid an seo go dtí sin. Céir a ví sé rúseo? Tá sé náf gan ná tá sin os Cosláán an sin agus sin rud éig an ceantas na Vanity Mansion sin a tágahfuil an bhuine Mansfield nó a Ní mé cinse gáin cinse faoin cooler but bhí se le bheith an na sipadóachta agus ónad fólam a freisin a daoine bhí géirí béir le a óla. So ironín sin nach agus sin tí cholín an ónad sipadóachta an béir ach saochas dat buí an rud a leaga. Reagan tar loid agus á leige. Tá me anscoilinn seo má cholesterol le fóla agus by sheets by áferg na ar láthar an seo. So tá sé seo bheith imi raibh tús an tógáil sin. So ní sam ceú sin nach chunaíana bar tá mé cinn se go plánig den igen. Agus tá Educate Together just trasna an chlós an sin. So bhí sheets is just na seomí seo líon se caite agus bunaí an sscoil buníú an sscoil sin a rábhígus a fithe, so bhí siad san an blian ráin. But like bhí siad fan raig a hintach leis an phríomh sin agus tá muid mar takeíocht dá chéile agus like sé just ionintach go siad ar an síomh. Tá buí mar spáis é an péis aspa spáis. Cheisnéis go síos. Stácha mar leis an teí an sin tá an rud a fás a gáí an bhfuil líon an áthe páistí gáil le bhrisint well tá tá muidir fásta réir chéile, but ar deire stocha mai ceir chéad chuig páiste sa scoil. Am líon se thugainn is stocha go mai ar fiche páiste ní an bheige agus tá muidir goscailt an dar rang úchas an líon se thugainn. So I mean, tá daoine teachta go doras ag rá le bóí magazine cantar just tasí ná scoil an má fáiste, so a ragart seir sin le rinne mu an cinenne an dar cean oscar so sin é. Gus tá na páiste sé just go híntaach, tá si th bar le fan tú áisna breise tá na páistí tá ran na príomhrotha ag fóil na páistí le óchas agus just ní eicem ach gur rodín chu agus go chuir goach ran úchas a ngascoil sa tír. Agus luú tú chláiste pobl féil an sin bhfuil Stocha se rá lu a bheith smína bheith cáracha na páistí chuáiste nu. Na níle samtíir chun plán atá acu ach tá ansim ag an phríomhte Beilders joinní warchu ar an Gaeilge. Ceapan gur rastal se seir colis Cillian ar Cillian? I don't know. Anyway, frí siúise se gotí gail scóil agus gail choiste agus tá si go homna lífas an Gaeilge agus tá simeici an. So beidir go más simeici sreach Gaeilge chuirteach bud níle sam. Fhui sin nach tá choiste de híide tálacht agus copicán eile sa gantar so tá áit ag na páisi le dal máis de gur leanún Stocha ceist mar leis an Gaeilge agus mar leis an Gaelscoil lécht cén cinál táhacht atá aige an dáhfuil leatún so is fóbal an tír nó. God, sin ceist mhór. Just ó híh cé muid gan ar danga, agus is just is seo é agus nach chuí go learnmuid faoi sa scoil se le níl muid ach ag múna na páistí. Tá is 8 réimhleid é teachta gobarn seo gach lá agus níl tú just den rud amháin sé thbhatáach bheitúin seir agus bheith gobar le páistí agus is fiú an opair sin ach tá muid denna níos móna se gach lá agus chuann sé leis an I don't know, God, you're swinging mar sin stocha. But sin é, bhí mu just rá muid a denna ag an specialtain seo agus tá muid a géirí gan mar dúirt me hána ag an dem lína ní bháin gur gúilmuid ag múna Gaeilge an na páistí
ach tá muid gailge de gachpáiste agus just ó híh identity gailge féinúlacht daoine atá ag taitiste sa tír go mbeadh siad an rá is éireann mé de gailge amsa is liomsa an tíir seo chumá agus is liomsa an teanga so sin cinál sinna chuig go mraí muide agus muid i món ar obair agus an dáil leat am an cinál tseanachar aige sin sat forréir chunig mit na Suís miongluúsachtaí de gooine cnéchas rúdaí mar sin sa gáhéag sin bhfuil cointear sin ag sé mas níl sam níl agam nuir déanú faoi ach tá siad san sé go déir seach hí deir seach na dachar ag muintear na Ucráine blian go mar a blian sinné agus just learn bhí mes muoinehar we should answer. Sorry, it's in a mission. I mean, queen and never fought. Yeah, we should answer. Sorry. Dat is het gewoon boeiig als een valtje dat je het geval in zou. Agus dat je het zelfs de goed in zou. Agus mohin je het zal zou. Agus mohin je het goed valtje rompu. Nu dat je het, ik kan je die niet zeggen ter takujin skull tas ik grog ik aan de pastje. Agus na pastí sucker tá si de fólam tá daoine cabhú leis na tuismóirí le fiú an seán ar tháinig na pastí le neurótáda acu ag teacht ach na héadaí bhí ar so just rinne muid fi mu rá le cechaí bhéid an carló so neuró is le éadí scoile acu agus thug sé tamil fada tamil ar na donta in teach tríd so formid airgad ó cólachtaí áitiúlach an íc as na héadí sin. Cos bhí mes maoine a héin, de darlach sé dúine agus muid na dulgadtí an Ucrán agus bud rá le ní léadí scolaigh má fáistí ní leabhar acu ní buscadón acu. So bhí daoine Harbh flathúil so bhí mu ná íc as na leabhar agus na héadí scola, málaí scola, buscilón. So just cháirí na rudí beige sin agus gomach just na páistí nach má si de teachtasteach ó God céirt a arm nó tá me cos le gach den eile teachtasteach na héadí céin arm tá mes an áit ceart so sin rud beag a charí but tí mog an scála agus an cantar ní an céin sort espir se tá acu ach níanaan siad gearán a riomhrémas ach bháin dearn siad go siad chobuíoch agus go mothíonn siad go bhfuil fáilte rompú agus mothíonn siad dúirt den bháin am a chrí tá agam de go bhfuil fáilte roin an seo so agus sáca mar leis an céhhair sin bhfuil éon nascaní agaí le eagraíochtaí eile nó CLG ag muire nó éon eagraíochtaí eile well níos a gantar but pobl na Gaeilge tá muid tagan na Gaelógan seo an tréáin leis na pastí so tá me fáistí héin ag dul gotí na Gaelóga leabhchan so chuir me anar alban sin a bhín still hart gosí na scolan so tháinig sé sin ar hígus tá sin seo in rí sin líana agus tá fáilte raibh na pastí sin freastal ar an club chomás agus le an go raí cóide acu an á but na Gaelgo just iontoch so sin é but sin iad an tain agriocht an sin tá tiismóirí teach an yoga dhéana agus rudí mar sin ach tíh móga sin níl an air sin I mean tá agriochtaí eile ó híh múna na Gaeilge go má le cág sí sin tá áisna an tá siad an má tá tú géirí takeíochtaí spéisial an gochanna fiosú so sé an nurthaí marráil céchaí dosíim agus fiú nervhí me goscail fuair túfás rudí si an eisce in na agriochtaí ar fuile ó glóir na Gaeil gotí cág gotí acuní fólam a first na Gaeilge fuair mu an airad stuff wahu so bhí sé go híntaach na rudí sin áil nuair nach rátáda agé agus ceist déirnach níos mar le is buniú na scúlí buniú é seo don áí mar ar ceant a fá sé an dáil le ceir le túra mar sin tá sé go má bhfuil
cín á bhúnú counter atá fás ach Tá sé go ionta. fáici lá freisin. Beidir go bhfuil, like, I mean, tá leis le muintir na háite go bhfuil gaelscoil ar fáil, mar I mean, is uafásach an rud é an litir sin agus tá tú ar lista feitheamh agus tá tú géir go machta fáistí ag fáil an trí fan na gailge. Le cála siad am haon gromid ar lista feitheamh agus, oh my god, like, you know, céir den dhéanamid bair an boga, you know. Ach, tá sé go homlan difriúil sé bheith bunú gaelscoil inis a gomráid le tríocha le déimlíon nach hin. Bheith seo le bh cuiste gailge an agus ar cuisna na dismóirí an agus, you know, bh bord banstíochta an, bh troscan ardíthe acu ach bhí me sé ar an tíhheile ar fad ní tad an, ní bord banistíochta an, ní ochracha agam, you know, to do just a tosú an ní páistí agam. So, yeah, tá sé difriúil is stocha éagsúil an chuéile goach sé, but yeah, ba sé iontacht amach gaelscoil an nach cantar. Mar fiú abergóid sa gantar seo agus tá an daoine ó gachtíir sa gantar híla nachmach an airgin sim ach mach raíonn tú é, you know, build an gom, you know, sin éon rud. So mátá ceanna nach cantar ceapan go maiid sé mar takeíocht iontacht sa ferbers na gailge. An taon aib ná bheith cínse go an múnseirí an chun na scoilna sin na líana agus a ré mar sin sé an dúlán is mó tá ansanis ná fearan aáil leis le ard le bheith gailge. So sin muinn sé sin le cósaí tííocht agus cósaí ceapan go bháin rudí sin. Le bhí mar caiinte den bháin atá na múnteir bon scoile le gailge lífa agus bhí sé serágur anna ag ar dénar múnseirí a bhí ag bog agus í nástráil dénar le gailge lífa. So sin daoine i bhacha gobairn seo nachhfuil ar fáil agus tá siad na triochadaí tá siad fós na choníí sáile agus tá siad, you know, ní féidir le fannach leis an leismóirí go dó. So bhí ar cinna dhéana agus boga agus tá imníarms na tugaí siad arás mna bhfuil fésa rudaí. Agus an sin fiú daoine ó gáile agus ciirí áiteach ag amach gailge. Níl sítan an bogad sús, mar ní bháin ggóil an cíos áirteach nach bhfuil siad ná teachtar áit. So sin é an deacracht agus an imní. Níl sam cé náis a thir sin go gearthirmach. Le cúpla seomar hús an sin go sin ná chola an. Cin an láthir. Yeah, but sin é an rud is an rud is deacra faoi bheith. Is láthir mé ag bonú scoil freisin tí tosú an tús agus níl fear an mór agam is rud mór tá burt sean is cáhas siúd an as an ceann má bhúr dó. Yeah, bhfuil sas blach lia den acu agus as muoineán duine eile agus bhí ri bhíon táir mí dáil si tar bór ach tá post nach bhfuil línta agam. So muintir takeíocht teanga neuróman an teachtar duine. So sin é, so trú é sin ach just taríonn muid le chéile agus freisin mar ghfuil muintir takeid fólam agin le go leor taithí ag teacht ó gaelscoil Clondalcán. Tá sé cos le ghfuil sin seo chuig lána na seachtainna eibríonn sin go cruúis sin, so tá tálinn ar bhealach eile. Ar ús. Mé bhaithe.